Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. In proibo ad altare Dei. Ad Deum glorificatio in tutte. Iudic Amedeus et decene causa meam de gente non sunt abomine inico doloso erum. Quia tu est Deus, fonte et domina, quare mere puristi et quare tres in cielo non affligit meum. Emite lucem tuam et veritatem tuam, ipsam et deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et in proibo ad altare Dei, ad Deum glorificatio in tutte. Confitebo tibi in citara Deus, Deus meus, quare tristis est anima mea et quare contor passim. Spera in Deo, quonium ad confitebo divi, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritu di Santo. Secut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Intro ibo ad altare Dei. Ad Deum glorificatio in tutte mea. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum. Confiteo Deo omnipotensi, Beati Maria, Sancta Virgini, Beato Michelia, Angelo, Beato Emini Battisti, Sanctis Apostolis Petrus, Paolo, Omnibus, Sanctis et Vobis, Vatras, Cui apica minimis, Beritazione, Verbo, Tumbe, Mea culpa, Mea culpa, Mea maxima culpa. Ideo Petor, Beata Maria, Sancta Virgini, Beato Michelia, Angelo, Beato Emini Battisti, Sanctis Apostolis Petrus, Paolo, Omnes sanctus et vos quatres, ora ve promet dominum Deum vostrum. Misereatur tui, omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis, perducat ea vitam eterna. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beata Maria, Semper Virgini, Beato Michelium Cancello, Beato Ioanne Battista, Sanctis Apostolis Petro et Paolo, omnibus sanctis et Dio Padre, quia peccavinem in scogitazione verbo et opere. Mea culpa, maxima culpa. Dio preco Beata Maria, Semper Vergine, Beato Michele Marcangelo, Beato Giovanni Battista, Sanctus Apostolus Petrum et Paolo, Domine Sanctus Apostolus, orare pro me al Domine Deum. Miseria tu vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, paducat vos, et cam eternam. Indulgentia, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericors dominus. Deus, tu conversus verifica abyssus. Et tu ets tu aletabit mente. Ostende nobis Domine misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine exaudi oratione mea. Et clamor meus a te venit. Dominus vobis. Et cum spiritu tu. Oremus. In medio ecclesiae aperuit os eius, et in plebit eum Dominus Spiritus sapientiae et intellectus, stolam gloriae induit eum. Bonum est confideri Domino, et psalere nomini tuo altissime. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In medio ecclesiae aperuit os eius, et in plebit eum Dominus Spiritus sapientiae et intellectus, stolam gloriae induit eum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax omnibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter maniam gloriam tuam. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens, Domine Filii Unigenite Iesu Christi, Domine Deus Agnus Dei Filius Patris, quid olis peccata mundi miserere nobis, quid olis peccata mundi suscipe de peccationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobis. Et cum Spiritu tu. Oremus. Deus, quo beatum Cyrilum, confessorem tuum atque pontificem, divine maternitatis beatissime Virginis Mariae, assertorem invictum et fecisti. Concede ipso intercedente ut qui vere eam genitricem Dei credimus, materna eius dem protectione salveemur, per eundem Dominum nostrum, Iesum Christum, filium tuum,
qui te cum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui in Deo cetera potentiae tuae miracula et siam in sexu fragili victoria martyrii contulisti, concede propitius ut qui beate Apolloniae virginis et martyris tuae natalitia colimus, per eius ad te exemplar gradiam. Deus omnium fidelium pastor et rector famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae praes evoluisti propitius respice, da ei quesumus verbo et exemplo quibus praes proficere, ut ad vitam una cum regge sibi credito perveniat sempiternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistole Beati Pauli Apostoli ad Timoteum. Carissime, testificor coram Deo et Iesu Christo, qui judicaturus est vivus et mortuus per adventum ipsius et regnum eius, predica verbum insta opportune importune, argue obsecra increpa in omni patientia et doctrina, erit enim tempus cum sanam doctrinam non sustinebunt, sed et sua desideria coarcevabunt sibi magistrus, porientes auribus et a veritate quidem auditum avertent ad fabulas autem convertentur. Tu, vero, vigila in omnibus labora opus fac evangeliste, ministerium tuum imple, sobrius estu, ego enimiam delibor et tempus resolutionis me instat, bonum certam incertavi, cursum consumavi, fidem servavi. In reliquo reposita est mihi corona justitiae, quam redet mihi Dominus in illa die, justus iudex, non solum autem mihi, sed et his, qui diligunt adventum eius. Deo gratias. Os justi meditabito sapientiam et linguae eius loquitur judicium, lex Dei eius in corde ipsius et non supplandabutur resus eius. Beatus vir qui timet Dominum in mandatis eius cupit nimis, potens in terra erit semen eius, generatio rectorum benedicetur. Gloria et divitia in domo eius, et justitia eius manet in saeculum saeculi. Dominus vobis. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matteum. Gloria tibi Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, vos estis saltere, quod se salivanu erit in quo salietur. Annihilum valet ultra, nisi ut mitatur foras, et conculcetur abominibus. Vos estis lux mundi, non potesti vitas abscondi supra montem posita, neque accendu clucernam et ponum eab sum modio, sed super candelabrum, ut luceat omnibus qui in domo sunt. Sic luceat lux vestra coram hominibus, ut videant opera vestra bona, et glorificent patrem vestrum qui in celis est. Nolite putari, quoniam veni solvere legem aut profetas, non veni solvere, sed ad implere. Amen, qui pedico vobis, donec transiat celum et terra, iuta unum aut unus apex non preteribita legge, donec omnia fiant, qui ergo solverit unum, demandatis istis minimis, et docuverit sic homines minimus vocabitur in regno celorum, qui autem fecerit et docuverit hic magnus vocabitur in regno celorum. Laus tibi Christi. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem celi et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, filium Dei unigenitum, et ex patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum consubstantialem patri, perquem omnia facta sunt,
qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de celis, et incarnatus est de Spiritus Sanctus ex Maria Virgine et homo factus est. Crucifixus et siam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexiter sia die secundum scripturas, et ascendit in celum, sedet ad dexteram patris, et iterum venturus est, cum gloria judicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis, et in spiritum sanctum dominum et vivificantem, cui ex patre filio que procedis, qui cum patria de filio simul adoratur et cum glorificatur, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi seculi. Amen. Dominus vobis. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus tuus ut palma florebit, sicut cedrus qui in Libano est, multiplicabitur. Per omnia saecula saeculorum, Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias agamus Domino Deum nostrum. Vere dignum et justum est, tecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine sancte pater omnipotens, eterni Deus, per Christum Dominum nostrum.
Per quem majestatem tuam laudant angeli adorant dominationes tremunt potestates. Celi celorumque virtutes ac beata seraphim, socia exultatione concelebrans, cum quibus et nostras voces, ut admiti iubeas de peccamur supplici confessione dicendes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sanaut, plenis uncili et terra gloria tua, hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus.
Per omnia saecula saeculorum. Oremus praecepti salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster qui es in caelis sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei cui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei cui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei cui tollis peccata mundi dona nobis pace. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Confite o Deo onnipotenti, beate Maria Semper Virgine, beato Michele Arcangelo, beato Ioni Battiste, Santis Apostolis Pietro e Paolo, omnibus santi siti di Pater, mea peccavini discogitazione, verbo e topo, mea culpa, mea maxima culpa, mediatre qua beata Maria Semper Virgine, beato Michele Arcangelo, beato Michele Arcangelo, Santis Apostolis Pietro e Paolo, e Paolo, omnibus santis, omnes santos et in pate, orare pro me a Padre Deo nostro. Miserie tu vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos de vitam aeternam. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Ecce agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi, Domine non sum dignus, ut praesurrectum meum, satantum dic verbo et analitur anima mea. Domine non sum dignus, ut praesurrectum meum, satantum dic verbo et analitur anima mea. Domine non sum dignus, ut praesurrectum meum, satantum dic verbo et analitur anima mea.
Fidelis servus et prudens, quem constitui dominus super familiam suam, ut det illis in tempo retritit cimen suam. Dominus vobis. Et cum spiritu tu. Oremus. Divinis Domine refecti mysteriis te subices de pregamur, ut exemplis et meritis beatit Cyrilli pontificis adiuti, sanctissime genitrici, unigeniti tui digne famulari valeamus, qui te convivit et regnat in unia de Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Oremus. Auxilientur nobis Domine sumta mysteria, et intercedente beata Apollonia, virgine et martire tua, sempiterna facien protectione gaudere. Ec nos quesumus Domine divini sacramenti percepsio protegat et famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tue praes evoluisti, una cum commisso sibi grege savet semper et muniat, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te cum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobis. Et cum spiritu tu. Ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobis. Et cum spiritu tu. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi Domine. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebre eam non comprehenderunt. Fuit homo missus ad Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium periveret de lumine, ut omnes crederens per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium periveret de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quod quod autem receperunt eum, dedite eis potestatem filios ei fieri, eis quae credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenitia Patre, plenum gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Salve Regina, Madre misericordiae, vita dulcedo, spes nostra salve. A te clamamus, saeculis, Dieve, a te suspiramus, clementes et clentes, in ac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos an nos converti, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus Deus, effugium nos mea viatus populum et clementem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrice Maria,
Cum beatus Iosef, ius punctual beatis apostolis, tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctimatis ecclesiae preces et fundimus, misericordes et beninus exaudi per eundem Christum Dominum nostrum. Sancte Michael, Archangele, defende Deus in prelio, contra iniquitiam et insidias diaboli est tu presidium, imper et illi Deus, succices de peccamur, tuque princeps militiae celestis, Satana malios, que spiritus malignos, qui et peditionem animarum revagantur in mundo, divina virtute in infedum detrude. Cor Jesus sacratissimo, cor Jesus sacratissimo, cor Jesus sacratissimo.